Baiklah, hadirin yang terhormat, di tengah-tengah kita telah hadir narasumber. Yang akan membahas Bangkala hari ini. Beliau adalah budayawan dari Bangkala, sudah berulang kali membahas tentang Bangkala dan sudah beredar banyak sekali di sosial media, ada di YouTube, ada di Facebook juga. Nah, hari ini kita akan mendengarkan secara langsung. Ini dia, Manggaukang Karaeng Leo, lebih akrab disapa Karaeng Leo. Masih sangat muda. Tabe' mic-nya, Karaeng. Tabe', Karaeng. Tabe', Karaeng. Oke, lebih akrab disapa Karaeng Leo. Ini keren ya, Karaeng Leo. Saya sudah bisa bertanya, Karaeng? Atau ada dulu yang... Oke. Kepada seluruh yang hadir di tempat ini, terkait tentang Bangkala, sudah berulang kali kita dengarkan bagaimana Bangkala di zaman dulu. Nah, pernah saya menyaksikan sebuah tarian yang dibawakan oleh teman saya dari Bangkala terkait tentang Banri Manurung. Nah, jangan sampai karena saya selaku pelaku juga untuk mengangkat budaya-budaya, jangan sampai apa yang kami angkat ini keliru. Jadi hari ini kita akan mendengarkan secara langsung bagaimana sih kisah dari Bangkala ini sebenarnya. Karena ini bukan tentang hanya bacaan, tapi menurut kami tarian ini adalah penyampaian pesan lewat gerak. Jangan sampai apa yang kami sampaikan dan kita tahu sendiri, banyak pelajar-pelajar yang berminat di seni tari. Jangan sampai apa yang disampaikan di dalam seni tari ini ada yang keliru terkait tentang Banri Manurung, terkait tentang Bangkala. Nah, hari ini kita akan mendengarkan secara langsung, kita akan mengulik secara langsung, dan bagaimana sih terkait Bangkala di zaman dulu. Mungkin mulai dari Bangkala mulai terbentuk sampai menjadi kerajaan. Kalau seperti di kampung-kampung lain, Karaeng, itu ada Tomanurung. Apakah di Bangkala sama? Ada Tomanurung juga? Kita langsung mulai saja, Karaeng Leo. Tabe'. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sukkurki nakimammuji mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih diberikan kesempatan, umur panjang dan kesehatan. Dan tidak lupa juga kita memberikan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi saya ini bukan siapa-siapa nih, saya ini orang belajar juga tentang sejarah. Ya. Cuma saya terpanggil gara-gara sepertinya terlupakan, salah satu yang biasa lupakan itu adalah bahasa lontara. Karena kita ini orang Makassar yang punya nama Makassar, itu sebuah negara, nama negara Makassar. Suku juga adalah suku Makassar. Nanti ada kerajaan namanya Gowa yang besar dan beberapa Karaeng Palili'nya yang ada di Sulawesi Selatan. Sampai di perbatasan daerah sampai Maluku. Itu sebelumnya. Tapi kita fokus saja di tentang Bangkala. Saya mencoba dan kita sama-sama belajar. Dan berdasarkan salah satu buku yang saya pegang, Ampa'nassai Karaeng Ujung Moncong tentang menceritakan tentang Kerajaan Bangkala. Itu salah satu referensi buat saya. Kedua, ada buku yang ditulis orang tua kita namanya Deng Mino. Itu buku lontara dan diteruskan kepada keluarganya namanya Deng Ta'ba. Namun itu Ampa'nassai Kerajaan Bangkala itu, Ampa'nassai Karaeng Ujung Moncong yang menceritakan tentang Banri Manurung. Sebelumnya itu sudah diteliti di tahun 1991 dan disimpan di Arsip Nasional. Sehingga dia bukukan kembali, tapi itu adalah sudah tulisan Latin. Itu diceritakan, dan kita tidak bisa juga pungkiri bahwa masa lampau itu, Bangkala itu diperkirakan adanya namanya Bangkala itu sekitar abad 14. Iya, sekitar abad 13. Itu anunya. Itu berdasarkan tutur, baru dituangkan dalam tulisan. Karena kita harus akui, tahun 1400, 1500, 600, tidak ada pi kita barangkali orang Bangkala atau orang khusus yang di sini yang tahu tentang menulis. Pasti itu kita kumpulkan dari tutur ke tutur orang tua atau siapa saja yang tahu tentang sejarah. Itu baru dibukukan. Beberapa sumber bahwa itu, kertas itu kan dari luar negeri sekitar tahun 1700 yang dibawa dengan yang pedagang 1800. Sehingga ada mulai menulis kalau dalam bentuk kertas. Tapi sebelumnya ada yang dalam bentuk kulit kayu atau daun lontar, sehingga dibentuk dibilang lontara. Sebenarnya lontara itu tulisan yang menceritakan tentang keseharian Karaeng dengan bija-bijanna, sampai dia menulis tentang sila-sila. Sekarang yang biasa kita temukan di beberapa tempat, sila-sila, dia menunjukkan bahwa ini lontarakku, ini lontarakku. Padahal itu lontara sebenarnya itu yang menceritakan apa jama-jamanna Karaenga, battu timai Karaenga, inai le'ba' nabeneang, inai nanakkang, timai le'ba' namangei, itu diceritakan dari beberapa sumber buku-buku yang kita harus kumpulkan. Jadi, jangan saja fokus saja bahwa lontar itu adalah sila-sila. Lontar itu menceritakan tentang keseharian Karaeng bersama keluarganya dan anak cucunya. Oke, kita kembali lagi tentang Bangkala. Bangkala sebelumnya bahasa tentang Tumanurung. Jadi, Tumanurung ini berdasarkan lontara yang saya pernah baca, bahwa Karaeng ri, ana'na Karaeng ri Bantaeng namanya Karaeng Paurang, naung nabuntingi ana'na Karaeng Kalimpuru. Kalimpuru itu sekarang ada namanya Desa Kalimpuru di Tanah Toa. Injo lanabuntingi ana'na Karaeng Kalimpuru. Tapi sebelumna, mange ri a'jonga, a'jonga injo a'buru-buru. Iya tomminjo jama-jamanna katte tu rioloa punna kamma angkana tau ero', tau nipakala'biri', nipa'jongangi. Sehingga riolo injo biasa nia' memang ada memang untuk olahraga, a'jonga, a'jonga nilappasang nampa niondang. Ya, kembali ke Karaeng Paurang, mange boya jonga, sa'genna narapi' nia' nikana kampong, nikana Bulu'na Kapasa'. Kanjominjo mange ri bulu'na injo Kapasa', narapiki tu rere. Narapiki tu rere, eroki angnginung, tena sitema langnginung. Kongkonna nabongka lampa. Ternyata injo kongkong ammotereki basai. Basai kongkong ammotere' kana, "Boya anjo timai batena anjo kongkonga, nangngapa nia' je'ne'?" Kana mani sekitarna kana maje'ne'. Ternyata nitelusuri, nia' bungong ri lalang ri langkayua, kayu lompo ri rumanga, bungong napa'je'nekia injo Tumanurunga. Anjominjo naciniki injo ri bungunga, ba'bi lemo nikaluki uu'. Iaminjo nanaboya kana nia' tappa'ta nia' tummantang kanna mae. Ternyata muntuluki sebelum nacini' injo ballaka nia' tu tannung nalangngere'. Nia' tu tannung nalangngere'. Mange injo ri tutoaya, Karaeng Paurang anne, akkuta'nang. Nakana, "Ngapaki intu?" Nakana, "Erokko angnginung tu rere." Nakana, "Marramaki mae, mae. Nakupangngalleangki." Nakana, "Eroka nai'." Nakana, "Teki nai' mae, ra'masaki." Battu nai' ri balla' naciniki nia' pattannungang, nakana, "Ih, nai' tannung anne dintoa." Nakana, "Nakke." Pa'mai'na lalang anne Karaeng Paurang, nakana, "Ih, ngapa na dintoa rawa anne tu rawa mae ri sirenga sementara nia' tu tannung rate?" Natoa, natoa naciniki, ternyata injo bulo nacini', nia' uu' ri injo ri buloa. Nalle injo buloa, Na beso' injo nia' amminawang kamma tong ri sa'be, ternyata tau. Maka pinsang injo Karaeng Paurang anciniki injo se're baine. Apa napammantang injo bulo, makanya diabadikan injo buloa, tapi bahasa Butong injo adalah bisoli. Iami narengang kamponga Bisoli. Bahasa Butong injo, menurut injo caritana injo riolo, bisoli, ya toropong anu, toropong injo ta'le-ta'lea kamma ngerang anu, ngerang bannang. Maka dijadikanlah Bisoli. Berarti ruami anu ya, ruami tampa', Bungung Saluka tampa' pangalleanna, pa'je'nekanna. Pa'je'nekanna. Siagang nia' tommo pole tau nigappa lalang ri buloa, lalang niarengang, makanya itu namanya Bisoli. Bisoli. Kamponga kamma Bisoli kamma-kammanne, anjoki ri Desa Banre Manurung, Kecamatan Bangkala Bara'. Injo kamponga. Akhirna nakanamo Karaeng Paurang ri taunna, nakana, "Jappa riolo mako anrai', mamako ri Kalimporo'. Pauangi kana tallung bangngina bibere' nampa motere', nia' be're naanu ia." Narapiki tallung bangngi, naeremi anrai' ri Kalimporo' inne kalenna, siagang injo bainea. Nia'mo akkuta'nang nakana, "Ih, nai naurang injo?" Nakana bainenna. Tena nasallo, berapa hari lagi kemudian, Karaeng Paurang a'lampa nammantangi bainenna, ero' tongi isse injo patanna balla', injo Karaeng Kalimporo'. Berarti dua-duanya ini dipersunting, Karaeng? Tena nanjari nipasunting pertamaya. Oh. Karena ciniki baine sebelum nabuntingi, karena kan waktu itu tenapa istilah nikah. Ka nikah injo nia'pa istilahna nampa nikana carita nikah. Lah, hampir sama dengan carita lakammaiji olo-olo kana ya, sampakungaiko, nasingai taua ya. Assialleki. Sikanrei. Oh. Assiallei. Ya. Berarti, Karaeng, akkuta'nang rolo Karaeng di tabe' Karaeng. Berarti ini menjadi sebuah pernikahan cikal bakal adanya ini Banri Manurung. Iya, Banri Manurung. Iya, minjo niarengang Banri Manurung saba' tu tena nisseng kana tu battu timau lalang ji ri bone alle. Nalle injo buloa karena niaki ri injo ri pattannunganga. Tae' menurut carita pattannungang karena nia' kapang carita la'bi riolo, niarengang tommi injo Bisoli kamponga. Berarti itu Kampung Bisoli masih ada sampai sekarang, Iya, Karaeng? Kampung Bisoli injo nia' iji Kampung Bisoli. Nah, terus, Bisoli nia' rawa ri Banre Manurung, Bungung Saluka injo iji ri Bisoli injo. Tu Manurunga, salleang battu motereki manjo ri nicarita sempattunna, ero' tongi sede Karaeng Kalimporo' ri Banre Manurung. Mingka tea tongi napassareang isse nakana, "Ih, tekamma tosse na nakke nirolongang angkamma angkana angkanre, na nakke nambaineangi, naero' tongko pole." Inne Paurang anne Karaeng ambaineangi? Ero' Karaeng Paurang ambaineangi, Karaeng Kalimporo' ero' tongi pole. Jadi sudah ada dua laki-laki inne, Karaeng? Dua laki-laki yang mau. Tapi perkampungan sebelumnya kan nia' perkampungan nikana Karaeng Kalimporo. Iya, Kalimporo. Kalimporo. Injo la nama ana'na Karaeng Kalimporo, lamana baineang. Itu menurut anu ya, menurut ini kisah lisannya. Kisah lisannya dengan kisah tulisan. Iya. Jari, nakana Karaeng Kalimporo, Karaeng Paurang tena nakkulle kale'ba' ri nakke minne. Ammotereki kalau mae. Mange ri Bisoli mantang injo ri kamponna, ri kampong, ri niaka ri lalang kayua injo ri bangkenna bulu'na kapasa'. Nipappasangangi polemo kana, "Ering nrai' manjo bainennu, ero' tonga, ero' kammanne, kammanne." Akhirna nakana, "Iapa nakkulle kupassareang punna bundu angngerangi." Alhasil, Karaeng Kalimporo nakana, "Punna erokki mae maki, bundu angngerangi, kalauki Karaeng Kalimporo naerang tu ta'bala'na." Berarti ini Karaeng Banre Manurung siagang i Paurang niki ri wilayah Bisoli. Oh. Mingka nia' ri nawa-nawanna Karaeng Banre Manurung siagang Karaeng Kalimporo, apa lanipareng tau? Tena ra'ya'. Maka bulonna nalle napue-pue. Nasa tau, "Tu panrita bijangku, tu panrita manggeku, a'jariko bulo, a'jariko tau sebagai pasukang." Jeka buloa? Buloji napue-pue na'jari tau. Saba' appala'-appalaki ri Allata'ala kana-kana tu panrita ampa'jaria'. A'jariko tau bulo. Jari bua napulo-pulo, a'jari tau. Akhirna a'bunduki, a'bunduki injo nia' nikana kampong jalan menuju ke Pattiro, injoki tempa' Mossap. Apa arenna injo? A'lanynya' apa? Malayang. Allayang, Allayang. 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 Buki' injo nierengang Daeng Banri. Sanggenna kamma-kammanna injo buki'ka nikana Daeng Banri, injoki ni dalam bentuk kuburammi. Injo nia' le'ba' kumange injo ri arungang nakke ri Bisuli. Injoki tampa' passiba'jianna, nia' rungangang kamma injo nikana kampong nikana Lapa' Loe. Na niarengang Lapa' Loe, lantaran injo lapa' jarang. Lapa' jarang, tu'guru'mi injo naung ka ri passiba'jianga. Antara taunnaka ri Kalimpuru siagang taunnaka ri Banri Manurung. Arenna injo nikana Lapa' Loe arungang nai ri Bisoli, ri Pattiro. Terus naung ri parapatang tallua, ri Bonto Ga'dong, nia' niarengang Jalanjang. Jalanjang anjo nikana, anjoki siba'ji. Jalanjang. Akhirna karena mettami, larimi, nia'mo lari. Nia' niarengang Pungkalotoro'. Pungkalotoro' injo ri bokona gudanga kamma-kammanna, injo niarengang Pungkalotoro', paranna Pungkalotoro'. Kalotoro'mi cera'na. Oh, jadi alhasil nibeta Karaeng Kalimpuru'. Injoki asal mulana injo, tenamo Kalimpuru', Banri Manurung mami nia'. Karaeng Paurang mami. Belumpi namanya Bangkala', tapi itu baru cikal bakalnya muncul Bangkala'. Bangkala'. Akhirnya menghasilkan anak, rua tau anakna. Nia' niarengang Batara Langi', nia' to nikana Lampayang. Batara Langi' inne nibaneang ri ana' Kojaya, takusseki anapa nikana Kojaya anjo. Ana'mi injo nikana Massaguli, ana' tommi nikana Sampalege, nikana tommi nikana Galola Taua. Nia' lari Massaguli mae ri Garassikang, Sampalege mae ri Punaga, ri Takalar, Galola Taua mantang ri Bisoli. Galola Taua anne nibaneang tongi sede ri bijanna nikana Pale Banawa. Ana'na anggena anjo na Pale Banawa nikana Lampayang, Lampayabang. Jari iatonjo pasikaliang, maka muncullah arenna nikana Latena Bangkala'. Kalau orang Bugis bilang Latena Bangkala', kalau orang Bangkala' nikana Latenna Bangkala', assa'na Bangkala'. Ianjo pakaramula nikana Bangkala'. Areng Bangkala'. Jadi Bangkala' injo dia sejenis pohong. Poko' kayu, la'ba' raunna, lambusu' poko'na. Akkulle la'lang, lampangi. Akkulle napa'la'langi tu ta'bala'. Terus injo poko' kayu bangkalaka punna mate atau nita'bang, nania' accu'la lambusuki na motere'. Punna mate, manna nipaccampurang anu jaia, tetap tonji nia' warnana, karena ini kayu bangkala' nia, warna kuning. Injo minjo pakaramula nia' niareng bangkala'. Injo tena bangkala'. Atenna minne bangkala', a'baine naung ri Marusu', nabainea ana'na Karoloea ri Marusu'. Maka dia muncul Latena Bangkala' karena dia sudah pindah la. La nyo rata-rata yang pakai bahasa Bugis. Kalau di atas ini Atenna Bangkala'. Iaminjo ambaneang ana' Karoloena ri Marusu', ana'na injo nibaneang to isse injo ana'na Karoloe ri Marusu', nibaneang to isse ri Sumbaya ri Goa, Sumba Makasampulo, Manrewa Gau', Deng Boto, Karaeng Lakiong, Tunipallang Gau' Laweng. Itu Tunipallang Gau' Laweng itu adalah, apa na, setelah dia meninggal, nipadongkoki ri bulaeng attunna mate. Saba' injo masaya injo itu di masa kerajaan Sumba Makasampulo jayai. Luaraki sampai di daerah Maluku, Ternate, Sumbawa, Bima, dia dua luas, luaraki anunnamo. Luarami wilayana. Terus ana'na Karoloe ri Marusu'. Nabaineang assede', injo i Pasere' Deng Mangngasa, Karaeng La'bua Talibannanna. Pasanganna Karoloea, ana'na Karoloea ri Marusu' siagang ana'na Sumbaya ri Goa, Manriwa Gau', Deng Bonto, Karaeng Lakio untu' nipallangga ulaweng, ana'na minjo nikana Karaeng Pate Deng Takammu, Karaeng Bili' Tangngaya. Iaminjo nabainea Passi ri Mangngasa, Karaeng Lompoa battanna. Tapi diberi gelar Karaeng La'bua Talibannanna karena la'buki passikku siri'na, iami niarengang Karaeng La'bua Talibannanna karena tu lompo battanna. Beberapa lontara'na Gowa, lontara', ada beberapa dengan lontara'na. Passi ri Deng Mangngasa selalu dimunculkan dengan identik Karaeng Lompoa battanna nganakkangi. Oh, kupotong ini, Karaeng. Berarti punna kanjo amae, Karaeng, to? Atau tiba-tiba ada kubaca Karaeng Lompoa battanna, berarti itu adalah Karaeng Passi ri Deng Mangngasa. Itu orang asli dari Orang Bangkala. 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 Kuburannya ada di Bangkala, di Bangkala Toa. Baru 2 tahun lalu, baru saya perbaiki anunya, pagarnya. Itu cikal bakal karena dia Bangkala. Jadi berlanjuti lagi ini kerajaannya, Karaeng, dari ini Karaeng Lompoa battanna. Siapa lagi yang melanjutkan setelah itu, Karaeng, Bangkala? Ana'na naung. Oh, ana'na naung. Jadi, ana'na naung. Masih bersilsilah, tidak ada pergantian. Bersilsilah. Kan biasanya, Karaeng, to, punna nia' le'ba' kubaca, tena jaka keturunanna iya. Keturunanna injo, naung injo Karaenta ri Bungaya. Jari Passi ri Deng Mangngasa menghasilkan anak, Karaenta ri Bungaya siagang Karaenta ri Lure. Lure injo perbatasan Takalar Jeneponto bagian konjona mae anu, daerah Panyangkalang namanya Lure, dekat pinggir laut, Lure. Dekatnya Buludoang. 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 Itu na siagang Karaenta ri Bungaya. Bungaya inne arakana Taman Roya, nia' perkampungan anjo riolo anjo Bungaya. Karaenta ri Bungaya, iaminjo angnganakkang, nianakkang battu ri Passi ri Deng Mangngasa. Karaenta ri Bungaya angnganakkangi sahaba' Deng Lompo. Sahaba' Deng Lompo ni tummenang ri Pakarru, bahasa tummenang anne ammantangi anjoki niawangang. Pakarru injo, injomi sirampi'na Bangkala Toa. Arakkanna injo Bangkala Toa, jarakna antara kuburang Passi ri Deng Mangngasa dengan injo Pakarru kurang lebih 500 meter. Menjadi perkampungan sekarang, Karaeng? Dia kuburan, kuburan tua. Oh, kuburan tua juga di situ. Itu yang dilupakan sampai sekarang, kadang tidak tahu di mana kuburannya, karena dulunya itu, saya tidak tahu kenapa jarang sekali disiarai, tapi ada sumber bahwa nilarang tau siara di masaya injo. Oh, nilarang masiara kan, Jo? Riolo, riolo, injo tahun siapa injo, nia'na ajarang-ajarang maraeng, nantama injo kana masana injo Karaeng Musakka nilarang tau siara. Jari nilamungi jati. Berarti jeka kuburang ri kammanya, Karaeng, nia' jatina ri. Masih ada sekarang. Nanti saya kasih kompleks kuburannya, namanya kompleks kuburan Pakarru masih ada. Terus ini anakna Karaenta ri Bungaya. Tummenanga ri Pakarru injo, iaminjo sa'genna kamma-kammanne. Naungi pole sa'genna mange ri nikana Puang Kopi. Angnganakkangi. Angnganakki tau nikana Puang Kopi. Injo muncul nikana Gallarang Tuju. Injo pakkaramula nikana Gallarang Tuju. Sekarang diabadikan lagi itu Gallarang Tuju, Desa Tuju. Oke, Karaeng. Jadi, mungkin bisa ma ini bertanya-tanya, Karaeng, di? Ya. Karena masuk ini. Jadi, terkait tentang Bangkala ini, Karaeng, yang selalu saya kunjungi ini, Karaeng, toh, jeka anu, Tanah Toa, sampai ke atas, batas Gowa. Itulah karena kita jarang bertanya kepada orang sana, karena sebenarnya Bangkala injo, injoki ri Desa Tuju kamma-kamma punna Bangkala. Tahun 1865, nampa lette'nya pemerintahan makke battu ri Bangkala mange ri Allu. Ya, sekarang kita tahu adalah kalau Allu itu Bangkala mi. Oh. Padahal sebenarnya Bangkala injo anu laukanna Bontoa, biasa narenga tau, injoki lauki ri Desa Tuju kamma-kammanne. Karena Desa Tuju itu adalah pecahan Desa Banre Manurung. Berarti riolo anne Desa Tuju, anjariji Desa Banri Manurung. Banri Manurung. Kan riolo injo Desa Banri Manurung ji, Barana, Berangeng, Pallantikang, Kalimporo, Mallasoro, Benteng. Baru tahun berapa ini, Karaeng, baru ada Desa Tuju, ada pemekaran-pemekaran desa begini, Karaeng? Tidak lama, ada beberapa tahun lah. Sekitar napi injo kepala desa injo, Karaeng Pali, mange ri Karaeng Ledeng, nampapi tallu kepala desa, beriji. Oh, berarti sebelumnya Banre Manurung ji. Banre Manurung riolo nikana ada kepala bori injo Karaeng Baso. Karaeng Baso ini turun temurunnya ana'na ji terus iya. Le'baki injo sikali Karaeng Kalannaka, tapi kamanakanna tonji. Oh, jadi ya tonji ini silsilah keluarganya Karaeng. Iya. Desa Tujuh yang sekarang kan ini kalenna di Desa Tujuh ini Karaeng. Iya, Bangkala, Bangkala Toa. Injo kuburan, ada beberapa kuburan karena di mana letak pemerintahannya itu Karaeng riolo, sekitarna ji tunjoi nikuburang. Jari punna nakana, "Nakke Karaeng tonga pakkaraenganna, timai kuburanna, apa banderana atau apa kalompoanna?" Karena kalompoanna Bangkala nia' nikana Layatiaya. Yang bagaimana sih itu ya, Karaeng? Kalau Layatiaya ini adalah sama dengan gaukang. Makanya ja Bangkala itu ada istilah Layatiaya. Layatiaya injo dia sejenis patung-patung dalam bentuk bulaeng. Takusseng apa anjo nakkulle nikana Layatiaya, tapi injo dia ambil filosofi laya manna jappo, manna le'le, manna apa, punna ikokko kamma anjo pasti bambangi. Layatiaya. Laya. Dia mengambil filosofi dengan bahasa laya. Laya. Injo kalompoanna Bangkala. Karena di Jeneponto ini cuma dua yang punya kalompoang, Binamu ji siagang Bangkala. Punna Binamu nikana apa? Lamattata, punna terus Lamattata, punna Bangkala nikana Layatiaya. Oh, yang ini minne punna nikokkoki tetap kibambang. Bambangi, kase ga'ga dipake untuk sara'ba. Oh, laia. Yang sekarang jadi bumbu-bumbu je kan. Iya, biasa. Bumbu rampa. Bumbu rampa. Laia. Jangan-jangan juga ini Bangkala menjadi jalur rempah di zaman Belanda. Kalau zaman sebelum Belanda itu, Bangkala ini punya penghasil tekstil. Dia tercatat dalam sejarah bahwa pelabuhan yang mengekspor tentang kapas hanya tiga. Satu Makassar, tiga di kerajaan Turatea, dalam khusus Turatea ini ada tiga. Turatea itu Laikang, Bangkala dengan Layu. Laikang? Bangkala dengan Layu. Bangkala dengan Layu. Layu ini muncul lagi nia Binamu. Di Perjanjian Bungaya tahun 1666, itu dikatakan kerajaan Turatea harus lepas dari Gowa. Dia harus berdiri sendiri. Siapa itu Turatea itu? Laikang, kerajaan Laikang, kerajaan Bangkala, dan kerajaan Layu. Ini penghasil tekstil ini tiga, Karaeng? Pengekspor. Saya tidak tahu, bukan tekstil, beda tekstil barangkali dengan kapas ya. Oh, kapas, iya. Itu kan anunya ji barang. Kalau tekstil itu sudah masuk, iya, sudah masuk industri. Industri, iya. Industri. Terlalu anu kita mengaku dirita bahwa tekstil. Iya. Orang bertanya, "Ri ngapana na pabere?" Ya, itu harus kita juga berpikir, bukan penghasil tekstil, tapi penghasil kapas. Kapas. Pelabuhannya itu pelabuhan Pallengo. Pallengo itu desa, Kelurahan Pallengo di Kecamatan Bangkala. Dia di pesisir antara Punagaya dengan Garasikang di muara sungai. Baru tahun 2000-an itu baru tidak ada lagi pembuatan kapal. Masih ada di sana itu tempat-tempat pembuatan kapal. Berarti pernah ada pembuatan kapal di Pembuatan kapal dan pelabuhan. Dan pelabuhan. Pelabuhan. Tapi pelabuhan yang sekarang di sana masih berjalan, Karaeng, atau tidak? Tidak mi berjalan, tidak berjalan karena kan pengusahanya sudah banyak meninggal. Makanya orang Pallengo itu dia lebih banyak berlayar jadi pedagang yang dari antar pulau. Oh, berarti Fajar, salah satu yang terkenal itu adalah pedagang besar yang punya pinisi itu adalah Karaeng Gatta, Akbar Karaeng Gatta. Berarti memang ini, Karaeng di, dari dulu memang ini ada memang jalur perdagangannya. Ada jalur perdagangan. Perdagangannya. Ada jalur perdagangan. Tapi ini, Karaeng, ada buku saya baca, ini Laikang sama Bangkala pernah bergabung di Takalar. Pernah. Sebelum ada Jeneponto. Sebelum ada Jeneponto. Sebelum Jeneponto. Makanya setelah dibentuk Jeneponto ini kabupaten, Bangkala naiki mae bergabung, sanggenna Tino naung mae bergabung, perbatasan Bantaeng Tino. Padahal Tino genetiknya ini orang-orang Bantaeng. Bija-bijanna anne punna nikuta'nang injo tu Tino, nakana, tu Timaka, tu Bantaeng nakke. Padahal batasnya antara Bantaeng siagang Jeneponto anjoki ri Tino. Makanya nia' injo tu riolo, injo bupati riolo, nakana kulleji tu taunna tu Tino mange ri Bantaeng, tapi buttanna tau kulle Bantaeng. Jeneponto pata. Weh, merinding ini, Karaeng, kalau dibilang begitu. Karena ini Kuta'nammi orang-orang Taruang dengan anu, pasti kan, pasti bija-bijana kan rata-rata tu Bantaeng. Tabe' Karaeng, masih bisa kembali ke ceritata yang pertama, Karaeng? Boleh. Karena menyebutki ini Bantaeng, Karaeng, toh. Kan ini, Karaeng, tadi ada kisebut bilang, ini ada yang utusan dari Bantaeng ini, Karaeng, yang Karaeng Paurang adalah salah satu anak dari Karaeng Loya ri Bantaeng. Di Bantaeng. Apakah Karaeng Paurang ini dibawa di Bangkala pernah jadi mempersunting orang Bangkala ini atau tidak, Karaeng? Itu mi Karaeng Banri Manurung. Oh, Karaeng Banri Manurung. Iya, berarti keturunan orang Bangkala ini sebagiannya darahnya orang Bantaeng juga. Bantaeng. Oh. Jadi yang orang Bangkala yang lagi nonton ini, kalau ada jodota orang Bantaeng, jang maki pertanyakan bilang tiba-tiba ketemu. Ini sudah pengaturan dari nenek moyangnya. Ada juga, ada beberapa yang itu masalah perkawinan, riolo injo. Riolo ya, tapi riolo, iya, kurang mi. Menurut cerita injo, tena tu Goa na bura'ne mae ri Bangkala. Passangilinna tu Bangkala baine naung. Tu Bangkala a'baine naung. Ri Goa. Berarti satu. Ada lagi pasang antara sumpaeng kan cerita antara Kalimpuru siagang tana Bangkala. Bangkala. Sanggenna kamma-kammanne, mallaka injo punna nia'mo berubah. Rata-rata injo bura'ne tu Bangkalaka, tu Kalimpuruka baine. Tu Kalimpuru bainenna. Baine. Berarti tu Bangkalaka loe tongi nia' todo a'baine naung ri Goa. Iya, iya. Nih, ada pernah saya baca, Karaeng, apakah ini betul atau tidak, karena sumbernya juga tidak jelas. Pernah ini Bangkala, ada orang Bangkala yang menikah dengan putri dari Raja Goa. Injo sempat kupauangko. Raja Goa yang ke-10 Banre Wagau Deng Bonto Karaeng Laki untu' nipallang Gau Laweng, ianjo nibaineang ana'na battu ri Karaeng Bangkala. Battu ri Karaeng Bangkala. Pasara Deng Mangngasa, Karaeng Balompo battanna. Oh, ini tau apa sih talibannanna apa, Karaeng? La'bu passikko sele'na. La'bu pasti. Punna niakki darata, nianggapki ceratta, maki siara. Namai tau ri Makka, dia lebih banyak juga bersiara. Mae tau ri anu, mae ri anu. Itu siara, dia kadang kita menceritakan apa kajariang nakkulle kanne maniawangang, ngapa nakkulle kanne niawangang, apa kajariang nakkulle mate. Nah, inne Karaeng to tentang siara-siara. Karena selama ini kan tattongkoki nikana Bangkala, padahal Bangkala sebenarnya lakuanna jinjo karamaka. Selama anne orang tahu di luar bahwa Bangkala itu di Allu. Padahal tahun 1865 baru nia' nikana Bangkala kanjo pemerintahan, tapi Balandaya. Karena Belanda masuk di Bangkala ini, ero' ammarenta, walaupun dulunya sebelumnya itu kan melalui perwakilannya Goa, tahun 1863, arenna injo karaeng ri wattu injo nikana Mallallung Deng Parappo. Mallallung Deng? Mallallung Deng Parappo, ana' anggena niarengangi pale' Deng Riolo. Ianjo le'ba' karaeng ri Bangkala. Ana'na Mallallung tallu nilanti' jari karaeng. Nia' nikana I Sanggu, nia' nikana I Baso' Deng Patinrung atau I Baso' Kareloloa, nia' nikana I Sanre Deng Mangeppe. Sanre Deng Mangeppe minne ana' sanggenna dinas sanggenna mae ri Karaeng Moncong kamma-kammanne. Berarti Karaeng, Allu ini adalah pemberian Belanda. Bukan pemberian, bukan pemberian juga. Tempat pemerintahan di bangsana, ya, na pemerintah Belanda, anjoki pemerintah Belanda, ya, jadi terpisai. Balanda mengatur upeti apa semua, tapi tena tonja nakkulle la'busu' karena nia' totto nipakala'biri'na, nia' totto toana, makanya nia' di berdampingan dengan kekaraeng. Karaeng. Karaeng. Oke, Karaeng. Ai, seru ini, seru tentang Bangkala ini, Karaeng. Ai, jadi mungkin yang lagi nonton atau yang ada di sini mungkin ada beberapa yang bertanya-tanya, "Kenapa kah mesti tahu ini sejarah kah?" Ini adalah identitas kita. Siapa tahu mae nakke sibija Karaeng Leo. Ya. Nia' to, siapa tahu. Punna cerita bija taua, biasa nikana cerita karaeng, itu kan karaeng nia' biasa istilahna tau cera'. Iya, Karaeng. Takkullea nisassali punna ceratta bijanta. Cuma katte Mangkasara manganut tentang laki-laki, dia lebih dominan laki-laki, padahal baine kan tena tonja nakkulle anjari punna se'reja bawang, pasti ganna'pi rua. Jadi sila-silai rumusna antu, 2, 4, 8, 16, 32, sama dia piramida terbalik. Se're emma'na, se're anggena rua. Appa' nene'na, siagang tuju buena. Injo jari punna besokki battu timaeko, boya rodong, naera teannu. Nai rateanna, jangan sampai singkammai arenna tapi beda masana. Ataukah masa yang sama tapi beberapa nama tapi orang yang satu ji. Oh. Punna nakke nikioki ri agang-agangku ri kantor ri Manggaukang. Tapi punna ri kalangan dari keempat keluarga, karena kita masih berbudaya, pegang budaya, nikana Karaeng Leo. Karaeng Leo. Tapi punna pantarang kana, "Nusseng Karaeng Leo?" Nakana, "Kusseng, Manggaukang," nakana, "Kusseng, ya, kare taunna." Padahal nuse'reji tau. Oh, berarti ini kan jangan sampai nama yang sama tapi orang yang berbeda. Iya, orang beda karena masa. Masa. Biasa karena inakke battunjoeka, yanu karenna, yanu, anu, anu. Biasa singkamma arenna tapi sisala taunna. Berarti perlu lagi ditahu ini tahun berapa ini na ada di sini. Oh, inne minne Karaeng. Karena katte inne nampapiki biasa, apa arenna? Nabuntulu' paki biasa pakkuta'nang, na biasa mae kuta'nang ri tutoaya, nai nakke ri nanggeku, na arenna nenekku. Na punna tena to catatan nabulikangki injo bijanta la'bi riolo, tena to dalam bentuk naskah apapun jenisnya, biasaki ballasa', angngani tau nataya, niani taniani biasa. Angngani kana bijangku, tau nakana, "Ih, botting temaya." Karena kuncina injo biasa na paling anu injo punna nikana sibijaki bekkara, karena punna passibijaki itu nai pindu'nu, nurang sipindukang pindukku. Jangan sampai pinduka nakke anu, ketua KNPI. Terus, appinduka anne harus dari mana pindu'na, nakkulle sipindukang taua. Biasa napurinangku, oke, pa'bisokang nikana sipurinang. Karena apa, niadaki kana, "Eh, purinangku, kan nikimai purina." Itu kan biasa, biasanya karena nipakala'biri kan nikimai purina karena tua tong issere, lanikio andike, na tu uangmo na ia tenapa na uang. Tapi kembali ka lagi ini, Karaeng, terkait tentang Bangkala. Apakah di Bangkala ini, Karaeng, karena kalau dilihat ini, Karaeng, to, dari ceritata, ini saya melihat ini, Karaeng, to, bukan mendengar, karena saya menghayalkan ini. Apakah di Bangkala ini ada peninggalan, seperti misalkan di Balla' Lompoa terkumpul barang-barang yang ditinggalkan di zaman kerajaan ini? Kalau berbicara tentang Balla' Lompo, nia' riolo nikana Balla' Japinga, nia' Balla' Lompo ri Panaikang, tapi nitunui karena ngewa Balanda. Oh, gara-gara ngewai Balanda? Ngewa Balanda. Nia' injo totoaku nikana Abu Karing Tumpu riolo. Tau tea nganu ri Balandaya? Balandaya, ya. Jari karena tahanang politiki, eroki nierang a'lampa ri Balandaya, tapi nipanaiki ri kappalaka, tea lolo kappalaka. Jari nipanaungi, niboliki ri Barombong. Iaminjo Abu Karaeng Tumpu Karaeng setelah mallallung taung 1865 iaminjo jari Karaeng. Tapi teai diatur Balandaya, akhirnya nijakkalaki. Nere naung ri Gowa, nere lampa tapi tea lolo kappalaka maka mantangi ri Barombong. Motereki nai' mae, tena tonja nammantang pasallo rau ri Bangkala, letteki nai' ri Arung Keke, tepatnya ri Rappo-Rappo. Nia' tong bainenna rate nikana Tu Arung Keke, ana'na nikana Karaeng Emba, nia' ana'na nikana Karaeng Makka. Ini di zaman Belanda mi ini, Karaeng? Masa iya, zaman Belanda. Jari niija anjo le'ba' cucunna siagang a'jari kepala desa ri Arung Keke pallantikang. Injo nikana Karaeng Gaus siagang Karaeng Asa. Injo adalah ana' cucunna injo nikana Karaeng Bangkala Abu Deng Tumpu. Tapi nia' tong bainenna ana'na rawa appa'. Nia' nikana Deng Bija, Deng Mali, Kinarung, siagang na injo se're. Deng Gau. Masih hidup sampai sekarang, Karaeng? Cucuna masih ada. Cucunya masih ada. Jo, minjo, siallenji paraisi pammanakang. Ana'na Karaeng Bangkala Abu Deng Tumpu, sialle tongi ana'na i Mallallung, iami nikana Sanre Deng Mangeppe, ana' minjo Karaeng Lomba, Karaeng Bangkala. Naungi ponjo, ana' ponjo, Pabisai Karaeng Tunru, Karaeng Bangkala. Naungi ponjo, ana'na ponjo, Mustamo Karaeng Bangkala. Naungi po mange ri Karaeng Tunru. Karaeng Tunru lette' inne mange ri anu karena mate Karaeng Tunru, mange ri Karaeng Moncong sebagai pemangku adat, bukan lagi namanya raja karena kita sudah bergabung, sudah merdeka ini diatur dengan pemerintahan. Oh, pada saat diatur oleh pemerintahan, itu sudah menjadi pemangku adat. Ya. Bukan lagi zaman kerajaan. Zaman kerajaan. Nipakatua mami, nipakala'biri. Kan biasa injo nia', biasa perkumpulan pada raja-raja, biasa nia' perwakilan, nia' nianggap injo kulle iya nisorong. Iya nisorong ini pemangku adat. Iya, ini pemangku adat nisepakati ri bija-bijanna. Makanya nia' perkumpulan nakke injo ri Bangkala, nia' injo perkumpulanna dia, tapi semua Tidak ada dalam bahasa. Kerukunan keluarga laiya-teaya ri Bangkala. Laiya-teaya ri Bangkala. Laiya-teaya ri Bangkala. Jadi tetap itu memegang teguhnya nama laiya-teaya. Nah, ini Karaeng, jarang sekali mi nikudengar ini laiya-teaya, Karaeng. Ya. Bahkan saya hampir menghabiskan waktuku di Bangkala ini banyak-banyak, Karaeng, karena biasa ke sana melatih. Ini tidak pernah nasebut-sebut ini temanku, padahal jeka lompona, Karaeng, di. Bangkala Timae. Rate mae ri Kalimpor, Karaeng, Tana Toa. Iaminjo sumpae le'ba'na bundu'na Karaeng Paurang siagang Karaeng Kalimporo, maka tenamo karajaang Kalimporo. Matemi. Tena betami. Nialle ngasemmi anunna, kelompo'na. Karena di pemerintahan Bangkala ini di masa terstruktur mo niaturmi tentang organisasi, ri Bangkala ini nia' tu pa'bicara, nia' putra mahkota. Appa' tu ma'bicara, siagang tuju gallarang, appa' Karaeng Palili, tallu jannang. Jannang, Karaeng Palili injo salah satu Karaeng Palili adalah Karaeng Palili Garasikang, Karaeng Palili'na Tana Toa, Karaeng Palili'na, apa arenna, Pallengu? Apa se're sumpaeng? Nasara. Karaeng Palili'na Nasara ini kana injo Ba'dolo Deng Maleo. Karaeng Palili'na injo, anu, Pallengu nikana I Muda Karaeng Pallengu. Injo duaeta kuasseng baji' kana arenna injo. Gallarang injo, gallarang tuju, gallarang jonggo, gallarang gentung, gallarang barana', gallarang beroanging, gallarang ruku-ruku, boto bassi, bulu-bulu, jannang, jannang pattiro, jannang karampuang, jannang mallasuro. Ini jannang, Karaeng? Jannang. Tapi ini dibentuk di zaman Belanda mi, Karaeng? Iya, karena kan riolo tena istilah organisasi niatoro. Riolo injo punna kucini' injo ri baca lontara dengan beberapa referensi, lasipa' olo-oloki taua, nai rewa, tapi tea tonji pa'jari karaeng punna tai wijanna, tai turu titisanna, tai dara biruna. Mallaki nakana bahasa kamma-kamma na kualat, mallaki bassung. Makanya punna nisa'bu arenna anjo tu karaeng siagang tu karasaka, biasa memunculkan kata mendahului yang kutena kubassung. Nakusa'bu arenna yanu. Bassung injo bahasa turiolo, tumalla' dosa. Jadi manna rewai, Karaeng, tena nakkulle jari karaeng. Tena nakkulle jari karaeng, saba' nasapakate tong, nakana apa nakatai bija karaeng anjo, tai titisanna anjoeng. Tea tonji naalle injo, malla' tonji bassung punna tai. Tapi injo riolo punna tena namai ri ana'na, mange ri sari'battanna, mae ri sari'battanna atau mae ri kamanakanna. Punna nialle ri bassung. Bukan. Oh, bukan, Karaeng. Karena malla'na bassung, tea tongi nalle injo nikana kakaraengang. Oh. Jadi karaeng memang ini, Karaeng, dari dulu ji, turun-temurun. Iya, nia' cera'na. Warisiki. Ya, jadi terkait tentang Bangkala ini masuk maki ke zaman Belanda ini. Tadi sudah, ya, setidaknya tadi jelas mi, Karaeng, tentang Banri Manurung. Ternyata cikal bakalnya ini ada kaitannya dengan orang Bantaeng juga. Untuk gallarang, beberapa memang di kawasan Je'neponto ini ada beberapa memang gallarang yang diduduki gallarang, salah satunya ada juga di Kecamatan Rumbia, terkait tentang gallarang. Apakah gallarang ini, Karaeng, pernah masing-masing bertemu ini zaman Belanda ini, Karaeng? Bisa ya, bisa ya ketemu dengan Majapahit, tapi nia' perwakilanna nai ngerangi, kamma bundu, inai injo angketuai, inai ngerangi injo, punna bundu tasse're nia' tau jadi pakatoa. Nia' komando, kamma komandan prajurit, nia' injo komandan ruguna. Karena katte injo masa lampaua, jamanna bawana injo tu Bangkalaka, petani. Sekaligus nia' istilahna kusiang. Oh, akkusiang kerja bakti. Kerja bakti. Sigadang perang. Perang. Punna ero' tau nambai kampong, ataukah nia' tu ero' kerja sama, artinya nibunduki. Punna nibundu, punna niukasai, ya, nialle ngaseki pole. Oh, macam-macam. Teaki pilangngeri kubundukki. Iya. Lompo dudu punna bahasa bundu. Lompo. Punna teako pilangngeri, ero' kuba'ji. Oh. Punna pamallakki mae apa serata, nia' intu anunta kan tomai, janganta serasa, janganta. Paling ca'dina nyaka nia' jaga rekku pamolongang paki. Katukungaiki, katu pamallakkimi. Jari apa napala', apa nasareang, sepanjang injo tidak, apa namanya, tenaja na nganu ada, apa, anne tenaja nala doraka taua, kamalla tonji dosa karena kan nia' tommi silangang ngatoroki. Jadi ini Karaeng, terkait masih, saya suka sekali ini Karaeng, apalagi budayanya ini, Karaeng. Ini, dia kan jama-jamanna injo petani. Iya. Sekarang dia berhubungan dengan laut. Kembali jama-jamang ya. Petani injo riolo katte injo sebelum naungki ri mange galung nakatukan nia' mae tu narauni kana mae tau anjama bara'. Nia' waktu nipare'. Punna antamamo ri bulang 6, tanggala' 16, nitu'du'mi timoroka. Tena akkullemi injo taua anrekeng a'pa'buntingang, a'barung-barung, apa anu, a'rappungang. Tapi punna antamamo bulang 11, tanggala' 16, takkulleami taua appare' panggaukang. Takkulleami taua appare' pa'borong-borongang. Karena lanaung maki' mange ri tanaya, lamameki' koko. Lamameki' galung. Lamameki' galung. Apa anjo nakana kamma takkullea? Saba' biasa taua sianui, aparna, punna pada-pada bikin naung. Pada-pada, iya, sipada-padangi. Nakana sala bicara, nakana anu pa'bunting tena battu, padahal tena kesibukanna nioki ri tanaya kodong. Makanya ini aturan takkulle tong anu, takkulle tappa'bunting. Punna persatuan di Bangkala, iya, Karaeng, saya akui. Kedua, sebelum naungki ri anu, nia' ni istilah palili. Oh, palili ni, Karaeng. Palili, appalili injo, nipakaramulai injo, niberu injo buttaya. Nialle buttaya, tapi sebelumna injo nia' ri balla' biasa to nianu, nierang anjo tu rioloa injo, kakurapikangi injo. Assongkoloki. Assongkoloki, ngapa injo kanre anu baji'? Le'baka ji kamminawang iya, Karaeng, appalili. Appalili. Anu, assulapa appa'na ji kala ni, anu, ala niji'jikia pare. Iya, tapi kan appalili injo sebelum digarap, namange ri nitoa injo tanaya. Tanaya. Nampa nialle injo, nipangngerangang injo, injo tu riolo kucini' injo napangngerangang injo. Cappa' unting erang leko' siagang pangngajai. Sambenna injo pangngajai niboliki siagang kalungkung, ngalle butta, nampa nabone naerang mae ri balla'. Terus nia' injo riolo pole, takkullea tau anjama maraeng punna tenapa nale'ba' nijama anunna karaenga. Karaeng didahulukan. Karaeng didahulukan rolo. Nia' injo nikana anu apa, tana nikana Tamanggia siagang Kalompoang anjo ri Salodong, apa, karaeng anjoa. Takkullea tau mamange tau anjo, nassaro anjama punna le'ba'pi injo nampa massing mange ri anua nijamayang. Le'ba'pi injo jama-jamanna karaenga, iya, karena tanana kan karaenga. Riolo kan tedong nipake. Injo tedonga, nia' todong tedong niajara', nia' to tedong toa jari ngajaraki. Pakkakkasa'na injo, pakkakkasa'na injo pappa'jekoanga, nikana pa'jeko, tapi jai to areng-arenna. Nia' nikana pa'jeko, nia' nikana batakang, nia' nikana sampela, nia' nikana konrali, nia' nikana sawa, nia' nikana kakkalu. Punna kamma-kamma tena nissengi, kanapa anjo nikana? Nia' jaji kakuissengia Karaeng punna joka, ka biasa jamminawang riolo iya nangkala. Iya, appa'jeko nakana tarawai tammakea tu nangkala tu rawaya nikana pa'jeko. Appa'jeko iya Karaeng di? Iya, jari le'ba' ri pa'jeko injo nia' nikana salaga. Injo salaga nia' nikana bongga salaga, nia' nikana batakang, nia' nikana bonrolo'na. Rolo'na injo dallekang injo pakkai'na nikana tonrolo'. Injo batakanna injo la'bua kamma injo nipuia kamma injo. Jari nia' nikana bongga salaga, injo rua kamma injo tappa' rua injo nipake besok kamma injo. Oke, Karaeng. Terus setelah selesai pare, akkattoi taua, injo tu rioloa. Akkatto massing nikio' ngaseng katto sede. Akkatto. Akkatto injo basse. Injo bassea nia' nikana basse sempa', basse sempa' injo, otere' siagang injo liwasa', tala', nalle nipake basse, passikko'na injo rua. Nia' to nipake risi', nia' to nipake kaloa'. Punna risi', anu battu ri romanga nialle, punna kaloa', bulo nalle nisoso nampa nirau'. Injo tu pakalo nikana kaloa'. Kalau membahas ki begini, Karaeng Leo, kuisseng kalengku toa. Karena biasa amminawang riolo katto. Anynyongong amminro antu pare, coba le'baka nibasse. Iya, ka bageanta tonji intu nisareangki, jari katte tonji suro songong. Coba taua niurang bage tadi sareangki songong. Oh, iya, Karaeng. Jadi, iya, mungkin di luar sana, iya, Karaeng, toh, banyak yang bertanya. Itu jama-jamanna injo tu rioloa tu kanjo mange. Terus, injo nikana pa'ammotereki mae, selain dari petani, dia adalah nalayang. Selain dari petani, dia adalah nelayan. Iya, nalayang. Jari nalayang ini, tenapa nasallo nikana pangngempang, pangngempang tahun sekitar 60-an. Sebelumnya apa dulu, Karaeng, sebelum ada pangngempang? Mangeji tau ri biring tamparanga. Mange tau, nia' injo pakkakkasa' nikana bila-bila. Nia' nikana salasa. Nia' nikana apa arenna injo? Jala, saliu, biasa tu narengngi tau saliu, itu bisa lanra. Iya, lanra. Lanra. Berarti, Karaeng, inne tu niaka buttanna, kulle tongi pole mae melaut, Karaeng? Biasa tongi mae melaut? Iya, kan punna le'ba'mo taunna biasa dengan mami tau boya anu, tapi pakkakasa'nya nia' karanjeng. Ngerang tau karanjeng. Apa pangallena injo nikana balibodo? Nia' nikana balibodo. Balibodo injo kamma anu kan injo, salarang. Tapi ca'di khusus untuk, jadi beda punna salarang untuk jangang, punna balibodo untuk juku'. Songkokanna. Songkokanna. Oke, Karaeng. Jadi, terkait tentang Bangkala ini panjang sekali, Karaeng. Jadi, kenapa saya mempertanyakan tadi, Karaeng? Attallasa' juga mae keturunan anu, karena biasa juga tu rioloa, nia' mae tassibilangngang taung umuru'na. Nakke kadang anjo punna laccarita tu riolo tau nasala sanggenna mana bicara tula'biri'. Nakamma dudu, tena tonja nakkulle tau ladipandang genteng, gassing kajarianna, kajariang tu battunjunya, cuma kasi-asinaji. Oh, gassing kajariang Karaeng memang ji. Nia' tong biasa tau, tena nissengi mae kabattuanna, nakana to kalenna, makanya biasa kuta'nanga, pangke kerea nupassuluki punna ianu nupau. Ini jalur kerea. Timai le'ba' mantang, timai le'ba' pakkakaraenganna. Apa kalompoanna? Mingka nia' to biasa tau, se're baine biasa ya. Iya. Se're baine sikiroki nia' tau nurang, tapi tena siratang punna menuru' nikanaya budaya injo nikana tu Bangkala. Kadang biasa suluki ri muncena nakana, "Tuntungangko nakke kupela' karaengangku daripada tena kusialle anu." Ri bokonni cucunna nakana, "Nakke najari natonja." Mingka anu le'ba'mo napela' pakkaraenganna, nakana kammanya nakke anu tonja. Makanya nikatutui injo nikanaya tau baji'. Allasa' tu baji' nikatutui. Punna le'ba' ta'burang nulong mumba nai', nacallamko tau, napuccu' bekiko. Iya, Karaeng. Jadi, terkait tentang perjodohan, terkait tentang pemerintahan, memang ini, Karaeng, kulihat di Bangkala, luar biasa ini, Karaeng. Cuma sekarang, Karaeng, punna kuciniki, jarangmi kutemui, Karaeng, di mana saya bisa melihat kebesarannya ini Bangkala, Karaeng. Punna erokki, pareki jadwal, nakurangki. Iya. Sangat dengan senang hati nih, Karaeng Leo. Tapi nia' le'ba' nakang, nia' tu le'ba' anjo kuta'nang, nakana tonga mange. Jari mae siara se're tampa' anjo se're tampa'. Angngerangi bunga. Ka tala mae siara, tapi nia' se're tampa' injo tena nakkulle nibungai, jari kukana teaki bungai. Nakanapa Karaeng? Kukana, "Inne tampaka teai kuburang. Mingka petilasang," nakana tunjo tau apa arenna injo ka? Pa'lanynyangkana, pappasengkana injo tu sayanga. Nalle nabungai. Alhasil injoi, antara percaya orang dan tidak percaya, punna tena ncini' kan masa nakkulle. Kasosokangi. Kasosokangi tau, jari nia' kurang lebih 5 menit injo, sadarki injo, kuta'nang kanapa kajariang. Nakana anu Karaeng, naeranga ri suatu tempat Karaeng, ri Bundu. Nere' lampa ri Bundu. Jari takkaluppai. Hanya injo tampaka punna nia' tula lampa Bundu, tolo nia' tula lampa mae ri Pulau Jawa di sekelilinna injo mange ro injo kamma pakkana, appalakkana. Manjo siara injo. Malah injo pun sempat carita anu injo masalah tula mae ke punna lamangeki ri tanaya mange lappakare mula, nereng mae injo pakkakkasaka injo niboli' ro punna lanerang mae ri tanaya. Nikana injo tampa' nikana Karaeng Bontoa. Karaeng Bontoa, tapi itu bukan makam, Karaeng. Bukan makam. Tapi setelah saya telusuri injo, karena menurut cerita, karena anjoki paruru injo pasir Deng Mangngasa Karaeng La'bua talibannanna, attunna nabaineang Gowa, nasunrang bulaeng. Bulaeng napare' passunrangang itu dicatat dalam lontara' disunrang Sinranga. Punna menurut tutur nakana 40 songongang, 40 bintingang, 40, semuanya ada 40. Makanya tampaka anjo nakana pa'bulaenganga. Pa'bulaengang karena kanjo nisunrang. Joki nipangalleang bulaeng nampa naerang lampa. Injo tunna nabaineang menurut injo tuturna tu anu, tapi itu tidak tercatat dalam lontar itu. Iya juga yang dicatat dalam lontar bahwa attunna nabaineang Gowa injo tu Karaeng Bangkala, nisunrang bulaeng, Sinranga beberapa. Ya, terima kasih Karaeng Leo. Nginungki ro kopi kapang Karaeng Tabe. Nganre. Tena panunna pi. Oh. Apa pi juga? Jaiki ji, tenamo. Sambil anu ki Karaeng, santai-santai, nginung maki ro kopi Karaeng, baru kita lanjut karena ini tentang sejarah Karaeng. Saya perlu jelaskan kembali Karaeng, apalagi yang ikut di live dan di live TikTok dan sekarang yang ada juga di Oase. Kenapa sih kita mesti tahu sejarah ini? Identitas kita harus kita ketahui, jangan sampai mange assulukangang kampongki, ternyata nia'mo kanjo mae tu je'ne' ponto yang besar namanya, kita sudah tidak saling mengenal. Jangan sampai mae kitte tonji siserang-serang, tangngassisseng. Punna carita Karaeng masalah persatuan di Bangkala terkait tentang tadi pakkusiangang apa dan segala macamnya, sekarang masih dilihat, le'baka niserang ri Bangkala Karaeng. Gara-gara menolongka. Nia' tu tu'guru' kanjo ri anua, ri motorka, nakulamaeng tolongi ternyata tu nilappo, nanikuare' nakke lappo, oh, diseranga, se're kampong, bateku gici'-gici' Karaeng. Ih, nissemmi nakke malla'-mallakku. Jai intu carita riolo, nia' attena, nia' akkusiang, apa arenna pole injo, nia' injo. A'rera. A'rera. A'rera injo, punna a'rera nginrangki renna iya. Bayaraka kale'ba' tongko kubali. A'reraki, sirerakki. Oh. A'reraki. Punna kusianga iya tu nisuro kale-kale. Assibali-bali'i punna rera. Iyo, rera assibali-bali. Mingka harus nibayara'. Sangkali, ih, nia' rera'nu tu sikammanna, mako rerakkia. Kan riolo injo tau a'rera injo riolo injo tu rioloa, a'reraki nyangko, a'reraki angngokka', tena paracung. Jari a'reraki. Attenai, punna attena tanibayara'ji, anassa sekaligus siro iya. Tena nibayaraki, kana anassaji, ka pakati'naki injo patanna butta, attena tau. Muko maki ri anu, lattena tau muko, apa langngokkaki. Tapi punna rera iya nibayaraki. Jari lasingkamma injo antara passare siagang pappinrang. Nia' injo dibasa nia' tau nakana, sare anunna. Takusingarrika saba' appala' sarea. Tapi punna kana angnginrang anunnu berarti nibayara'. Itu parallu. Rata-rata injo ninranga tena motere' injo tunginranga sabung. Inrang sabunna. Padahal cinampe injo ammotere' kan nia' ukuranna. Na tunginrang. Coba nikana bingkung, nginrang bingkungna sinampe bingkung tonjo kupotere' kan kuinrangji. Mingka punna sabunga nia' kurang. Oke, Karaeng. Jadi, terkait tentang Kerajaan Bangkala ini, Karaeng, apakah semenjak masuknya pemerintahan Belanda, apakah upacara-upacara adat terkait tentang kebesaran Kerajaan Bangkala ini, apakah masih bertahan atau perlahan ada yang nahilangkan Belanda? Perlahan habis. Perlahan habis. Habis. Salah satu itu acara kalumpuang. Injo cere' kalumpuang ri Karelloa ri Bisoli, berkurangmi. Malah ada beberapa tahun terakhir tenamo. Ini dalam bentuk apa upacara? Upacarana injo, jai acaranya assamasari apa arenna injo, injo kamma mandaliong. A'ganrangi taua. A'rateki. Jari punna narapi'mi anjo wattunna anjo, attunumi taua, apa, nyamballemi tedong. Oh, accera' kalompoang minne kare, inne mi tedong anne. Tedong biasa ni anu. Cuma kan punna la antara injo biasa nikana kepercayaanmo nikana, apa hubunganna injo ceraka na injo anu, anu. Harus terpisah, tapi parallu tongi injo niu'rangi, ka punna tena niu'rangi jati dirianna naik ni battu timaki, ka tena tu kamma-kammanne punna tena tu riolo. Cocoki, Karaeng. Nia' tompa le'ba' panggaukang la'bi riolo na panggaukang tu kamma-kammayanne. Injo nakana kebiasaan. Tapi bedaka nakana keyakinan bukan, kebiasaan nerang. Jadi harus nisa'laki. Tetap tonji bismillah, meyakinkan manasana attanjai ri Karaeng Allata'ala. Cuma ada ini anunya kadeng di, attanjeng mae ri Karaeng Allata'ala, tapi ada benda yang untuk menyampaikan. Ya, nia' anu apa perantara. Cuma injo kan tergantung jari nawaituna injo taua seseorang. Iya. Ka katte anne tu tallasaka tenapa nia' tole angkasiaki naraka, tena tole angkasiaki suruga. Tapi punna menurut tu cara'deka, suruga katte tonji ampa'raki, naraka katte tonji ampa'raki. Ka punna susah, susah nibuntulu kanu, kamma tonji tu naraka nipake ka. Ka sanging susah nibuntulu. Punna sanging pakkasia' baji', kan injo suruga pakkasia' baji'. Punna juku' ero' kukasiaki boya jannana, na untu bahasa jannah adalah bahasa Al-Quran. Jannah. Pakkasia' baji' intu jannah. Jannana jarang, jannana juga. Berarti pakkasia' baji'. Tapi jeka Karaeng, accera kalompoang, niakkija ri kamunnina Karaeng ri Bangkala? Sallomi tanipake, sallo tanipanggaukangang. Sallomi tanipanggaukangang. Sallo ada beberapa tahun terakhir tena mantu nyamballe anu. Malla' tonga injo, tea tonga lang, ero'ji biasa minama, ka punna nakke lampakarimmullei tea tonga malla' tonga karena nia' tonji biasa nipakatoa. Oh. Nia' tau nipakatoa. Mingka punna nia' panggaukang na warisikku todong, amminawanga. Sebenarnya Karaeng to, jeka accera kalompoanga kan biasa antu, kan masuk zaman Islam Karaeng to, nia'mo, ini musyrik mi apa dan segala macamnya. Tapi untuk di zaman sekarang ini, sebenarnya menjadi tugas kita para pemuda. Memang kita mungkin bagian dari keturunannya, tapi kita bisa menjadi pelaksana acara ini, bisa dijadikan seni pertunjukan. Jadi dibalutki ini ke dalam seni pertunjukan untuk mengabadikan ini. Jadi tetap accera kalompoang, semua dilaksanakan oleh para pemangku adatnya, gitte jaka anak muda ya membantu pelaksanaannya. Ya, jari, punna eroki kamma lampakarimmullei atau minimal niu'rangi. Nomor se're anne ri kamma-kammaya antu katte ri kapakarimmulla maki ri nitoa. Mae ri nitoa anjo le'ba' jammang-jammang le'baka napanggaukangang antu riolota. Nampa apa nipanggaukangang, bikingki persiapang. Terus ia tommo nikullea. Teaki eroki kamma lompo nampa antu tena nikulle, akhirnya nakakkaliki tau. Nakakkalimi tau, punna pattasa'mo napasingara' battu. Jari, ia tommo nikullea. Punna paeng nia' lanipanggaukangang, ya, tena antu nabattala punna nibarong-borongi. Punna anu ya, Karaeng, alat-alat atau benda-benda bersejarah, peninggalan di zaman kerajaan ini di Bangkala, semisalkan pirinna, kappara' bulaenna, apakah masih bisa ditemui sekarang di Bangkala, Karaeng? Kalau kappara' injo jarang sekali tammole karena nianggap tenamo anu ja. Kalau bulaeng jarang sekali saya temukan namanya bulaeng karena mangko apa sejenisnya itu kan, punna mangko itu kan wattu ri Cina. Kecuali katte nibiasa antu kan nia' make injo, injo kappara' gallang. Iya, kappara' gallang. Gallang, kurapiangi tapi tenamo injo gallang nampa ditungku' bosara'. Bosara'na, bosara' battu rong kaluku. Bosara' pa'rangka, kanre Jawa pa'rangka kanre. Punna tempat-tempat sejarah nia' ija, tapi punna barang-baranna, karena kan nia'mo Balanda letteki pemerintahanga battu ri Bisoli mange ri Allo. Jari kan Karaeng tu Bosolia niawangangi ri nia' nikana Kampung Kuau. Karaeng Bangkala' ammarentaya ri daerah Pakarru, ri Bangkala', niboliki ri Pakarru. Karaeng Bangkala' mantang ri Parasamberu, niawangangi ri Majarre'. Nia' kampong nikana Majarre' injo tau tempa' pakkuburang. Jari punna nakana nakke kammanne, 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 timai pakkuburanna tutoana. Punna nakana nia' lompo kammanne, nakana nakke lompo to, timai le'ba' marenta. Karena Karaeng Palili ini khusus tu di Bangkala ini kan appa', niappa Balanda. Dengan mengukur, Karaeng pertama iya anjo, iya anjo tu pertama tahun 1880 sekian. Nia'mo Karaeng Palili. Sebelumna anjo tena terstruktur karena napakana nakke Karaeng Palili pertama. Salah satu contoh Karaeng Palili pertama ri Nasara injo Ba'de Olo Daeng Maleo. Tahun 1881, nilantik toi pa'jari Karaeng ri Bangkala. Tapi setelah selanjutnya, tena mana cucunna lanjutkangi. Motereki mae ri batena, ri jarina Mallallung, jarina pale' dinrolo. Minro jari jeka, sebelumnya jari i Karaeng Bangkala, minro mae jari Palili. Atau tetap tonji pali, kan nganu toami, takut saya apakah tidak tercatat itu bahwa dia sudah meninggal. Yang tercatat dalam Belanda itu, injo nikana Pangoloang Deng Mallipung tahun 1872, namoterang, injo le'baki salewatang. Tapi itu adalah di Parsamberu patang injo, di Parsamberu. Nia' kampong nikana Parsamberu. Jari punna nakana, nakke Karaeng tu Bangkalaka, jari battu temaeko. Apaka napassuluki Bisoli, apaka napassuluki Bangkala, ataukah napassuluki Parsamberu. Kaccarita Bangkala kinne. Tena to nakkulle a'jari karaeng punna tena to nia' battu ri cera' Parsamberuna, tena to nakkulle a'jari karaeng punna tena to cera' Bisolina. Tapi di Minang itu adalah cera' Bisoli. Memanggil orang tuanya yang di Bisoli pada khusus, di Karaeng Bangkala ini, status sosialnya ini ada beberapa nama panggilan kepada terhadap orang tuanya. Nia' nikio' ambo' battu ri toana, nia' nikio' kae, nia' nikio' tetta, nia' nikio' bapa', bapa' secara umum. Nia' nikio' angge. Anggeku. Anggeku. Angge, angge anu, berarti atau biasa. Nia' niarengi ana' pertamana niarengi, ibaratna, ambil sampel lah. Angge anu, berarti ana' pertamana anu injo, tau biasa. Tapi punna ambo'na anu, ana' pertama, berarti status sosialnya tinggi, rate. Karena tidak bisa lepas kalau Bangkala itu di tahun 1700 sudah agang memangmi Bone. Sudah sama dengan Bone. Malah nia' Karaeng Bangkala niawangang ri Bone. Malah nia' Karaeng Bangkala injo nikana mappasallang Karaeng Le'leng a'baine ri Bone nikana Andi Alusu. Jadi rioloji na riolo, makanya di tahun 2000-an awal atau tahun 1900, nia' muncul ri Je'neponto bahasa Andi, ta'bangka taua. Ta'bangka taua, ngapa nia' tu Je'neponto Andi? Punna ri Je'neponto khususna, yang pertama biasa muncul itu biasa kata Andi adalah nia' cera' Bangkala'na. Punna kana Mangkasara' Je'neponto atau Mangkasara' Bangkala atau Binamu. Nia' cera' Bangkala'na. Terkait tentang Bangkala, mungkin masih ada Karaeng yang mau disampaikan? Kadang injo biasa nikaluppa, tapi punna kuta'nang mudah-mudahan kusseng. Punna tenapa nakussengi, bahangi ka partu pelajara jaki. Saya ini baru beberapa tahun terakhir mengumpulkan dan beberapa referensi tentang Bangkala. Punna takussenga, ya jadi referensi, saya mencarikan bagaimana bisa menjawab. Tapi punna kusseng, ya saya jawab. Punna panutarima na naba, ya itu kan tu lanarimaya ji. Nakke Karaeng tena kunganuia karena baji'naki nia' Karaeng amboya jaganunna seandaina Bangkala ini hanya akan menjadi sebuah cerita belakang. Padahal ini adalah kerajaan besar. Pernah menjadi kerajaan Bangkala tersendiri sebelum menjadi Jeneponto pada umumnya. Jadi baji'na nia' Karaeng untuk mempelajari ini, untuk memberitahukan kepada kami, anak-anak di belakang ini. Jadi, memang ketertarikan terkait sejarah di era-era zamanku Karaeng to, banyak sekali mi ini yang melupakan. Jadi, mungkin tidak tertarik ini, karena kong ji alle apa juga kalau pappilajari. Tapi perlu kita ketahui bersama, ilmu yang kita pelajari sekarang itu adalah beranjak dari ilmu masa lalu. Cuma ada namanya eksplorasi, ada namanya beberapa kalau di musik, nanu naaransemengi, lipi di. Nah, ada ji beberapa naperbaharui, tapi tetap itu ji. Tetap itu ji ilmu yang lalu yang diambil sekarang yang kita pelajari. Jadi memang harus ki belajar sejarah. Mungkin di live TikTok ada yang mau bertanya, silakan yang mau bertanya nanti saya bacakan. Dan yang live di sini yang ada di Wase, silakan yang mau bertanya, barangkali ada yang penasaran terkait tentang Bangkala, atau ada orang Bangkala di sini yang ingin bertanya, silakan, tabe Karaeng. Kamu juga. Oke, mungkin langsung saja, Karaeng. Saya mau bertanya terkait dengan tema yang kita angkat hari ini adalah Bangkala, terkait yang kita sampaikan tadi.